A chista è una cosa. Patri! Mastru sì! Ma chi ci 'nsignò u dutturi ô picciriddu? I supposti! I supposti! Maria! Ma chi sunnu chisti cosi pi picciriddi, non è? Allura, attenta a mia, t'ansignu na medicina di chidda bona. Allura, fa na cosa. Ora tu vai ddà dintra e pigli menzu bicchieri d'acìtu di chiddu bellu forti. Oh, poi pigli du cucchiarati di cìniri di foggia. Ma chiddu la carognu è. Poi, du pampineddi d'addauru, lu vuoi cuntatu? Chiossai no, picchì poi. E poi pigli un civu d'agghia pisatu, bellu pisatu bonu. Poi fa, allora, ci metti puru macari tanticchia, ma proviamo menzu bicchieri d'acqua aranciu. No, quello è già buono, dopo poi spiegato fuori. Na pizzicatedda di sali. Ci metto pure. E menza cucchiarata d'ògghiu. Oh! Poi fa na cosa. Poi fa na cosa. Ci metti puru na pizzicatedda di canigghia. Oh, ora fa na bella cosa, ma inveci di fari tutti sti cosi, ci metti tutti sti ingredienti. Piglia, arrimina sta cacata bella a fuoco lento. Oh! Appena è bedda càura, sai chi fa? La metti nta copa cô picciriddu, pi cataplasma, e ti fazzu a vìdiri ca dumani matina u picciriddu t'agghiorna tisu! Picchì? Ma agghiorna tisu! Ma chi capì? Agghiorna tisu è un modo di dire, cioè, u picciriddu nun havi nenti. Ah, grazie, mastru sì. A sta talè, si mi duna ora u cinnirazzu ci u va fazzu subitu. E grazie, mastru sì, si nun fussi pi vossia, nta stu quarteri putissimu mòriri tutti comu li cani. Ma chi ti dici, na fa, grazie. Sì, sì. Grazie, mastru sì. Sì, sì. Mastru sì. Minchia, ragiuni havi. Picchì? Ma si nun fussi pi vui, ca vi faciti i fatti l'àutri, cchiù di m'avissi a passari ddà dintra io. Oh! Ddà dintra, un sai dove! Ma chi ti pinsannu, cumpari? Si tirassi lu cori a stu babbu porcu! A picciridda, me figghia, comu un gigghiu mi cunsumò! E poi comu facìa stu turri ccà, stu turri ddà? Io chi ci avìa ntô stomacu lu feli? Babbu! Ma quali babbu? Si pigghiò a pigghiari fissa a mia, a n'àutri 100 comu a mia! Serafì, oh Serafì, e tu chi schifezza avìa nta l'occhi? Feddi di patati, figghiu, è chistu? Feddi di patati, avìa, àutru si l'avìa beddi sbarrachiati l'occhi! U sapi pigghiari senza troppu l'acidduzzu miu! Acidduzzu? Guarda, guardazzu miu, chi s'aggrappava! Ca vigghiazza, sentu la barba morta ci vitti! A bedda Rubicedda, figghiu voli, chiù beddu d'accussì si muori! E schifo, Rodolfo Valentino si... Rodolfo Valentino, ma chi? Me figghia, che si taglia, me figghia! Oh! Ancora! Ancora! Ma non ti pare, ma sarà che male! E un po' di più da così! Tutti chi sani stiamo facendo così! Allora, e allora, vado a fare una bella cosa! Adesso è cazzo, no, mancu vogghiu taliari. Che schifo! Sai cosa? Io che schifo! Vedi se cazzo! Capo! Davanti a me! Datemi la mano! Polo! Datemi la mano! Vai! Datemi la mano! Chi ci trasi? Datemi la mano! Allora, 50! 50, datemi la mano! Ma parenti sì! Datemi la mano, no! Oh! Avanti. No, mi sento. Lassamu stari. E non ni parramu cchiù. Oh no, ormai. Chi tu che fai? Tu non vuoi più avvocato? Oh. Io? Ora va a pigghiari picciò. Un facemu una prima, non ne vai. Quannu accuminciate a riri, giustu? Se ne pigghiare. Maria, manco te l'occhio. Ferma! Dai, non andare! Ma dove sono? Oh, dai! A sua casa! Oh, dove sta la sua casa? Oh, allora, Mangia mia! Dove sta la sua casa? Rispetto per l'anziano! E chi sugnu io? No, io mi stare qua, però non so cosa succede. Ma sì, sì! Zù Turi, chi fa, l'ha vista stamatina a me cumpari? Ma si chiama, non mi c'è. S'assetta che sta veniendo, 5 volte e tu. Zù Turi, ah, chi ntisi? Ca vostra figghia? Chi sentisti, chi sentisti? Le cose tentano là. Oramai tuttu u paisi lu sapi. Cosi tinti, cosi tinti. Ma l'importante è ca dda picciuttedda s'accasau, chi era megghiu di 100 anni ca pozza aviri vassia, ristava sula. Sì, ma no accussì, mastru Ciccu, mi passa arrubbata. Arrubbata, arrubbata. Ma poi cu Narduzzu, arresta sempri ccà, è veru, non si sapi mai, na cosa di nuatri, io. Ma poi s'avete ragione, vassia. Va bonu. Dai! Dai! Guarda qua, guarda! Oh, ccà ci sono le piccionette. Un tanto si caro. Allora, non è ccà. Cumpà, ma chi ti pigghiannu? Nera a prima matina? Ma chi mi pigghiannu, cumpà? Prima fannu le diavolate e poi si scantanu a bere. È un povero chi ce l'ha come me che ha fatto. Ah, stu beccaro non metti le cose a posto. Che schifo. Salusco! Che bello super spettacolo. Ah, Salusco! Ma cosa sta fanno? Ma schifo. Calmate, per favore! Ma schina! Volete calmare? Allora, i picciotti sono due con la. Iddi ccà un volevano venire, e cu sapeva che aveva a fare accussì. Guarda che quando aveva a fare accussì, iddi si scantanu e si ne vanno. Allora sai che faccio? Mi portate la pagina nuova. No, no, per favore, per favore. No, mi portate la pagina nuova. Basta li chiama, basta li chiama. Mi chiamavo? Stavolta, stavolta. Non ha cominciato a dire. Dai! Serafi! Venite tu! Ma venite tu! Venite tu, eccomi!